Bonjour Ede, ça va bonsoir. Zafa imwe Sandra. Anarobaka hazam siku. Mombangil tena ze. Koze bakatize mangame dossier. Hanaronta nanot smila msiku. Zay ko fa nisra ni vulagne. Fa sufi fatsikila nga fa karatokarkara ing fu sufi mitandringi. Ti se krazo tofa fa nganoe fu am lezorai. Mumal ni sihulu ni tambiki na rege za fa mahabo kun fala afwe. Tia coisa nek meme preciso que roupa da Gascare. Com roupa da Gascare. A pitpad fa novo klobatra benar bangano rolade netike. Ha? Kurangan ni mahabo yu. Ambara ko na roupa ka kurangan mahabo ti. Zati hidi kam ni kuranga tam fahagula fari des années 60 des années kadabiki. Faza hidi kam ni taratas misi expulsion ti fundo idira. Zati ne fai dijirazana. Zati nga tima vita mdijirazana. Te marul ne salum nante. Zana nga banarofa asumani ni turi. Ulu. Sasa ni mnutan mahabon musbeyo. Zegran vulanku no mwaling. Fatine me ko detay ke magaga ulu toka na mi advawoka le ulu toka na mandresi. Eftambin fulu 14 foyer o teatro voruka. Angarangan roja bembanin masuna kayu ro 14 foyer ti tukatrango eftambin fulu sti. Avoruka milamialam tananan mahabu yuni turini monsieur Asumani Amadi Andiansuli. Amada. Zeng istiatu. Zeng taratase mban masku yo. Okay? Kenin nyantunga buah ngaro ulumi alam tanana yu fa mangelingelingizi zeng. Zeng ni hantuni angatin taratas panzakana o. Trouble de jouissance wizin vazaha. Mangelingelingizi ni hengi. Kezeheti ehe. Mahabu mamsote mnengarine Sumani Zareki. Question à répondre. Aten fahizane ista na nena panzaka. Meti misur na peta kapanzaka te panzaka toze gouverneur ratsidis za. Meti misur na peta ntomba la favela ngwisi. Ha ulni hengi tomi leving tavoni o babareni jabi mdoko. Ke nyani ror wasing farozeng mangelingelinga Sumani mi hengi. Hey, Misra Madagascar ke avocat na Sumani Monsieur Renesi. Monsieur Renesi avocat nani. Fairo andemba woka eftambin fulu retu. Rotina nang avocat faroni tsangana maring ni joro maring ro furo amni fazawon ro lalangan peto kam nutana na mahabu yu ke lasanul tukana zeng mahabra tsara zama tuk met fana lefa matob Stefan Boka we expulsion expulsion exécutif donc zengi huavi handruoka ro zengi wisye zeng kabarti ze fandinye kwisti ke Asumani ndro contre ro foyer 14 foyer tini kunte ko ro teatro efatambin fulu ro uluti ngarngan ro jabiatu efatambin fulu ro yu avoruoka miala mahabo fa mangelingelingi Monsieur Asumani. Satria zeng motif tangatin dossier iwe inu nyantuno ndrosinga ro ulofa mangelingelingizi. Zuma izgol mangelingelingi nom tanana rek zengi azuno dégager satria tanana ngini no. Hey! Vangek no sbe. Je vais acheter no sbe moi. Avzele makadala za dégager ko. Vangek no sbe. Zuma rabisla langa karazi Madagascar. Cheko buka bis. Franchement Misi Senet nek sababu amjiga o Madagascar o. Tenga Misi Senet nek sababu. Ke izin vaki kom na rozenge. Ke langena na rona hefa ngatin ro zabin turine sumanti. Ana romba la mana nga droit mangano appel.
dans 15 jours donc zena dans 20 jours yo managna droit narô mangataka amy tribunal ndraiky mangataka fitsaragna ara fa i juge havotro ty koa edy juge havotro ty mahery madame juge havotro ty fa izy nagnamia jugement nandafosagna bakilanosy be jiaby izy zao koa fa nagnamia jugement androasagna 14 foyer ty mazoto magnamia jugement mandroaka olo madame juge ty ministre ny fitsaragna ianao ministre de la justice tiene zovy tsara be raha naterinao aminay nosy be ao ty vraiment zay tia he izy zandroko navy anao bonjour franchement mbala izy fo nanapaka jugement ty matanjaka madamo avotro ty ka raha androaka olo amy tany pitrahany izy chapeau mihitsy za aminany bravo madame le juge izy amizay nda atao président tribunal provisoire misy milanja clotte fo narô hazony amy tokotaninarô ndraiky tragona lasa tsika bon za tsy agome détail maro aminany iny fa mety mbala misy olo hafa agome détail aminany igny atsika iditry amin'ny taratasy na partager nzoky be momba hilany tany jiabinosy be efa loso igny tany andidirako za tsy andegna tsy amaky aminarô jiaby fa hambarambarako anarô fo zegny hoe zegny hectare amy tany kay amiako exemple vitsivitsy anarô agnatin'rô dossier maro aby reto anarô boka zay managna dossier io le dossier kaso lasa atsika attends on va commencer les débuts par les commencements bon ordonnance numéro 037 du 21 février 2025 zegny les ordonnances nagnaboaka le falosoagna ny tany jiaby anosy be ao namiagna any Hashmi Eklesarla zegny namiagna le tany jugement naboaka ny Andriambeloson avotro tam palais de justice nosy be io madame le juge ozy aminarô avotro io lasa atsika lava be sy tiato introduction fa za aloha de tsy amaky mihitsy le introduction lava be fa le raha tokony amiako anarô fo zegny hamiako anarô attends on va rentrer amin'ny tirititititi fa agny en paragraphe 34 agny nandehanako ty vonalohany titre foncier izy numéro 550 BO sizy Jamanjary ampasy Fukuntany du arrondissement Jamanjary commune district ni nosy be 1129 hectares 1129 hectares Jamanjary ampasy nazony ty Hashmi tsy araiky io fo zo tsy araiky amiako anarô tsy prieno za aminarô amiako araiky voalohany hoe 1129 hectares 21 ar 82 anarô tsy mahay raha igny edy araiky 82 centiara Jamanjary ampasy io za we donc zegny anarô mitanana Jamanjary ampasy ao donc fa presque lany zegny razoko tsara mbala jugement raiky igny fo io en paragraphe 34 anarô koa mavita mizoome zo boka hita anarô zo mizoom fa misy tsy hitanay manjavo amiako anarô zegny izy ty za io zoomeko izy ty de izy vakiko aminarô zegny Jamanjary ampasy izy namiako anarô teo igny Jamanjary ampasy igny araiky tek koa za hita paragraphe 34 o za taminarô tek koa za izy tiato misy Ankia be misy Bonne Espérance misy Ampombolava baka lany jiaby Ampombolava fa tsisy tany azonao Ampombolava jiaby tafiditry Ampombolava jiaby zegny loso tsisy tavela karaha ataony ty zao Ampombolava ty paragraphe 32
Ampombolava araiky ty hoe 292 hectares 26 iara 03 centiara. Araiky ty Nosibefo izy commune urbaine Nosibefo fa tsy namieny agnaran'ny tanàna 397 hectares. Fa iza Nosibefo satria tsy namieny zegny agnaran'ny tanàna. Ah ben voilà. Ampasindava. Tsy haiko izy ty nampasindavan'ny Bifotaka, tsy haiko nampasindavan'ny Asanali fa izy Ampasindava. Malaky mitikono to ye. Ato misy Anjavobe. Anjavobe 15 hectares. Elielo we. Misy ato zabaka le essentiel fu tiako amenanareo aminanty. Mbo ahezahezanareo karakory ny fagnolognanareo pake. Iranketsabe iry zegny hoe agny mety tsy maro loatra. Ala ato edy ko hitagna ry sanakane. Bon. Numéro 239 BO Zabala. Misy 2 hectares 33 ara 48 centiara. Ijotso ambanimbany eo tsika. Daso yema Zabala raiky faro igny. Rotsay notonoteko igny. Voilà. Midika tsika zo Amatsinjo. Amatsinjo misy 86 hectares. Izy ty zay misy amin'ny Elville, amin'ny centre Elville ao fa agnabony tampon raha io tsy hitako amizay agnaran'ny quartier fa misy agnatin'ny Elville ao koa loso ty. Misy. Ambarako anareo Sandra. Kefa samy mitandregny feky andalanjany pake. Zaze. Kajo e. Midika tsika faro e. Misy koa partina Matsinjo ao koa misy 14 hectares koa ao koa. Mimpody atsika Zabala misy 172 hectares 04 ara 87 centiara. Mbala Zabala fo io. Zegny fa amin'ny numéro 195 BO zegny. Zabala raiky volanko aminareo zegny. Zabala koa 50 hectares 45 ara 80 centiara. Mijoto fo tsika. Bala Zabala fo. Zabala fa loso trago vatonareo fa divia sada za zely abate. Androadroatra 4 hectares. Za raiky raha bebe tanàna fo aminareo. Ankalampohely 16 hectares. Zabala 5 hectares. Manafo e. Zazi nampalahelo anakay anareo toy a. Tena nampalahelo anareo. Ambatoloaka. Ambatoloaka ao misy 7 hectares. Ambatoloaka misy 5 hectares koa ao loso. Tsy haiko fo ie quartier. Fa izy misotra io Ambatoloaka. Mpody koa tsika Ampombolava misy 29 hectares koa igny. Oi, tanaza kibo ko. Tim zegny araiky ty magana kory koa. Propriété titre foncière numéro 549 BO Nosibefo e tsy namieny agnaran'ny commune ty ato. Agnaran'ny commune tsy namieny ambarany ato 793 hectares. 793 hectares ty tsy haiko na ville, tsy haiko na hors de ville. Ankiabe. Voilà, Ankiabe. Ankiabe zegny nangalandreo 793 hectares.
Baka tanazondreo za manjary sasany. Ça m'énerve. Je disais carrément pas cozinha. Ke samy mandinidiniky place misy izy fa Ampombolava ndraiky Amatsinjo tegna maro loso ato. Ampombolava baka la totale. Natao compte ny zako Ampombolava la totalité ny Ampombolava jiaby parti. Misy koa lac Amparihy be, lac amin'ny Amparihy. Lac Amparihy be ry, à l'entourage ny lac Amparihy be ry jiaby 48 hectares loso. 48 hectares. Lagneny managna tany ampagnilagnany Amparihy be jiaby dikan'zegny agnatiny. Lac Amparihy be izy io izy nambarany io. Numéro 827 BO izy zegny am jugement ato. 827 BO. 48 hectares 60 ara. 00 centiara. Ke naro tsaratsara naro nosy be. Ah! Izy regny naro ny ambangovangony zaho aminareo tsy amaky jiaby ty. Fa tegna maro maro tany loso, maro naro very fanagnana, mampalahelo. Tegna mampalahelo. Okay, le mazoto mamaky fa za namakimaky le nandalondalo amin'ny saigninakafo. Antsatrakolo misy 1013 hectares antsatrakolo agny. Misy koa Agnaborano. Tany jiaby kone vraiment tsy haiko karakory ny fazahoan'olo ty tany ty. Normalement baka nisy appel d'offre izy ty. Ino man atao appel d'offre zegny misy fagnambaragna fa hoe tany karazegny, tany karazegny, tany karazegny, tany Panjakana. Tany karazegny, tany karazegny, tany Lavavolo. Zegny natao hoe appel d'offre. Or que ireo olo mipetraka amin'ny tany io tsy haina managna taratasy na tsy managna taratasy na titré na tsy titré, io tsy hay. Fa taratasy expulsion fo izy ty taratasy vakiko aminareo jiaby na expulsion io tsy maintsy io exécuté na izy io. Misy Ambarivato izy ty ato zay misy Nosy Combat. Aie may Nosy Combat. Jusqu'à Ambarivato agny izy ty. Zabala Matsinjo. Pasindava hely. Oula. Ampombolava. Aie Nosy Combat tsy hitako zegny. Misy Nosy Combat ato zay fa tsy haiko firy hectare koa Nosy Combat fa misy Nosy Combat agnatin'izy ty ato. Tsy Nosy Belleville ao fa misy koa Nosy Combat. Misy ato. Entièrement déroulée, elle l'entraînera au fond de l'océan. Mais c'est seulement le premier des 7 pièges mortels qu'on a préparé pour lui. Comme marcher en équilibre à plusieurs dizaines de mètres au-dessus du sol. Voilà. Nosy Combat. Anketsa B. Anketsa B Nosy Combat. Misy 1 hectare. Tel Nosy Combat ty ato zegny. Mbala raiky heliely. Misy raiky be ezo ao. Fa Matsinjo ato Matsinjo raiky Ampombolava. Rien à faire.
Bon, zaho aminareo tsy hamaky aminareo jiaby fa misy ambatoloaka, misy amatsinja baka jiaby fa loso, jabala jiaby loso, regninareo am farihy ery, am party ny fariny jiaby, an hectare ko fa loso, nazon'ity Ashmity. Société Ashmity zegny nahazo izy, fa ny fazahoany izy tsy eza dia anareo jiaby managna tany am place io afaka mitory. Satria nagnino anareo tsy nahazo appel d'offre, anareo tsy raha regninareo fa taninareo fa lafo. Or que nagnontanianay zo tam primature tagny karakory man fagnaboahanareo didy ndraiky lalagna teto. Nambaranareo tsy nandalo taminay taty tsy hainay dossier io. Nenareo namoaka zo rô zay gaga. Satria tsy nandalo taminay tam primature Tatanarivo taty. Ah, matanjaka mari io zay madame le juge nareo ty dikan'zegny manapatapaka fo zanos be ao. Ke legny tompiny fahefagna. Mahefa izy magnano fahefagna. Zegny le hoe fanjakana mahefa. Satria zay raha tiany atao mety aby. Mety aby le raha tiany atao. Firy foyer agnatindreo tanàna io, firy tragnon'olo agnatindreo tanàna jiaby. Imagine fa hectare ny vakiko igny de 1 à 36. On mandeha 1000 hectares, 5000 hectares. Hein? Est-ce que tsisy tragnon'olo tsisy olo mipetraka aby reo tanàna jiaby zegny? Non. Tsisy fanagnam-bahoaka zegny. Grave anareo Madagasikara rehefa amotiky fiainagnany sasany. Anareo zegny en grosso modo volako zegny le am pouvoir io zegny ko fa raha matafidiky vola am-posonareo mahatsaratsara anareo de fa essentiel aminareo fa anareo zegny tsy andiniky le fiainagna vahoaka madiniky zegny tsy dininareo. Le fiainagna vahoaka madiniky izy ty aby zay koa misy digoely. Misy digoely fa zodako mbala agrandissé ko alefako par paragraphe, alefako io atako par paragraphe ro amizay samby hitan'olo amizay samby mamaky eny tandrify izy. Firy hectare loso am tanana misy za, est-ce que tanaka ndraiky tragnonaka loso va tsy loso, mbala ataoko par paragraphe izy io fa tegna mampalahelo. Imagine fa koa karaha ataony Ambatoloaka edy, aletsika exemple, za tsy mahita Tiala Ambatoloaka ry. Tanana ville be Ambatoloaka. Imagine amizay firy hectare tanana eny Ambatoloaka loso agnatiny ambarako anareo teo iny. Jamanjary Ampasy, hein? Jamanjary Ampasy. 1119 hectare raiky vonalohany. Misy firy hectare koa nagnaraka. Jamanjary Ampasy nefa zegny tanana pitrahan'olo misy olo velogno aby jiaby zegny. Misy olo mamelogno tegna mitady vola, mamelogno vady aman-janaka, niasa tragno, ny mamondro man mamondro, akory ataonareo zegny amina re-expulsion avy. Société Ashmity. Io gasy lahy vezovezo zay zo baka tsy moagny. Izy tompony Ashmi io va. Samby gasy fo mifamotiky pra papapapa. Vezo izy io. Vezo lahy zay raha tsy diso za. Hein? Olo jiaby am tanàna io amizay ndray atao karakory. Ara c'est la même juge fo, izy namoaka didy, nandroasagna rô. Antety agna io, amahabo, izy koa tompony famoagna didy, mamono vahoaka marobety. Ke mangataka monsieur le ministre de la justice zay izairo raha ty akaiky fa maro vahoaka ho sahirana. Ho fongotro fanagnana satria ko avy exécution izy ty. Maro ny olo foaty tampo. Est-ce que c'est normal le fandroasagna rô olo ty? Sur quel cas? Normalement baka izy ko olo managna bien raiky, misy compagnie raiky nangala rahandrô. Déjà mila vindrô, avory rô, ka igny rô, raha ty tsy haindrô fa raha ty nandalo amy tahaizanandrô fo rô, treha amizay na regny raha ty. Normalement baka, exemple raha navita ko Adema ko fa nijotso tamin'ny aéroport Nosy be rô tragno amy sisiny jiaby igny navorondrô olo jiaby satria rô ngamboatra lalagna ngamboatra nino, ny fegny fanagnanandrô ny ramboursegny. Rô nadoso ary, ary namiagna tanàna hafa rô nandeha nipitrandrô. Zegny raha nisy. Hitako nataony Adema tary, Nosy be tary. Fa tsy zegny, rô sarisary société avy afara ato fa sady fa mamotiky fanagnam-bahoaka no tsy magnomia remboursement. Hein? Ataova amy la logique des choses baka. Hanao mongotro rô mirahandrô, payenao rô, avorinao tsendriky koa rô mialoha zegny raha misy eky hampody fanagnananarô, ifegny valeranarô, miagnanarô, hafahanarô mikomansa zéro. Sady fapotehigny rahandrô, ampandalovigny amy tahaizanandrô kabaro jiaby. Mampalahelo.
Mampalahelo gasy. Kezat si tananareo ela fa sambolo aby mandiniky place tokony misy izy am kabalo jiaby nambarako teo igny. Ke anareo 14 personnes mahabo voaroaka expulsé ty afaka mangataka appel. C'est encore les moments. Mbala les moments yo. Jubuka problème. Anareo pagnano fera Madagascar o igny. Par partager naro zay ko fa nandresa naro amin'ny afenareo par partager naro. Secret o anaro. Iro ulu jiaby anaovanareo secret, iro tsy secret aminareo. Hazone amizay dossier éclaté-ne. Nafatrafitra amizay nareo baka io mitomagny oye. Fomba karakorokoro andafy ko namoaka dossier. Tsaboaka ko eto dossier ni. Ino? Mahabo io fa misy olo mety mbona boka zo fa mariage. Zabu ko mtukiki. Fa sabu fa nambarako anareo 14 personnes. Donc 14 foyers zegny miala ofa magnelingeligny ty monsieur Soumane ty. Magnelingeligny izy zegny ny motify. Magnelingeligny izy mihegny am tany mahabo kero dégage. Dangereux la. Anazo ko baka mba vahiny izy igny étranger. Expulsé mode am tanana za am comprendre. Samby gasy au fou zegny misy gasy expulsé ko. Hey, za dok tsisy jervantaka tsy mahera tsy mazodra fasa fanareo na cadra zay fa tsy azoko e. Olo expulsé zay baka haiko karaha ataony za zao zay ko magnano faute grave andavy aty vika za tsy teraka va za expulsé mode Madagascar. Ke iro olo anda expulsé ngam tany io mandala fa mode ia. La loi malgache ampianara zay lalagny zay tsy mahay karaha ataoko za je connais pas. Ampianaranareo pitagna lalagna mpanotra lalagna ao ampianaranareo zay. Olo araiky maharesy vahoaka mandeha efitra ambiny folo. Ah mahera voaka renesty mety alegny. Kungariba nefa nagaga renes zegny avoka nini dunia ndraiky naty fo nini dunia tsy niokatra to malo nini dunia tsy niabotira. Io baka tanareo bako samboroko gwek vozognareo tendanareo daby anareo sakahiny. Naty fo nini dunia tsy nivo résoudre ni avoka renes ty problème nini dunia. Farek expulsion ulu 14 personnes reto ndraiky tout de suite maintenant. Fa Malte ndraiky rango tam 2022 raha tsy diso za. 2022 2021 rango tagny iady ty. Tsarinefa zo izy niboaka didy io. Magaga ny Madagascar. Ministre de la Justice yo. Asia valopy mitsy amin'ny anosy be o. Mangala lopy anao. Mitsingora ro piasan'ny justice jiaby tsy manjary jiaby ao. Mangala lupy. Anao koa tsy angala lupy, mbala tsy ado fo. Arafa miamby président tribunal vovô ndraiky procureur vovô avy za tonga defa teneniko mitsy. Bienvenue nareo navy anosy be tany masiny. Magnano magoy yo, magnaratsy manjary yo, tsy maintsy miretombe fo. Automatique zegny, tsy maintsy miretombe nosy be ane io e. Tia olo tia mandray vahiny magnaja olo. Fanao koa fa commence namorery razagnandreo amin'ny tanàna io yo. Rationao azonao boko no misity d'un coup. Vita ny mombanao, vita tantaranao. Ke mangataka ministre de la justice angala lupy io zao e. Koa tsy amin'ny lupy baka tsy hitanao. Mangala lupy mitsy anao mizara ataondreo nosy be ao karaha igny. Amin'igny hitanao sady mazava aminao. Ary mametrapetra espion mitsy partout. Amin'igny malakilaky masopapa karaha ataonay ety avec preuve à l'appui. Koatsy zegny nosy be tsy sandra madio. Zay aloha nenareo androany. Allez bisous hein.